Well obschonns d'Finanzsituatioun virun de Wahle bekannt war, huet d'CSV de Leit net gesot, wat d'Saach ass. D'CSV-Strategie vun haut ass déi, Elo gëtt esou gemeet, wéi wann elo no de Wahlen ganz plëtzlech déi Finanzsituatioun eréischt entstane wier. Kee Mënsch hätt dat virun de Wahle gewosst oder kinnte wëssen. No de Wahlen ass dat ganz plëtzlech onerwaart, quasi iwwer Nuet op eis eragebrach. An duerfir gëtt d'Land elo op den Ofbau virbereet. Et gëtt vun engem Iwwergangsbudget vum Här Rapporteur geschwat. Et kinnt een och soen e Budget vu gudden a schlecht Zäiten. Elo freet jiddereen no Ideeën, csv freet no Ideeën, wou Geld kinnt gespuert ginn oder wéi an d'Staatskeess et kinnt weider erakommen. All Mënsch, all Parteien, Gewerkschaften, Patronats a Salariatssäit, jidderee soll der csv lo soen an hëllefen, wéi d'Staatsfinanzen erëm sollten an den Equiliber bruet ginn. Den Här Minister Frieden huet leschten Donneschd hei gesot, d'Regierung wëllt dat mat allen diskutéieren, mat alle Leit, keen Diktat, mee Dialog, keng Tabuen, keng ideologesch Klassekämpf an esou weider. Neen, Dir Dammen an Dir Häre vun der csv, Dir hutt virun de Wahle gesot, mir soe wat Saach ass, elo, net no de Wahlen. Dir hutt vum Wieler duerfir massiv Vertraue geschenkt kritt. Dir hutt vum Wieler e Mandat, jo en Optrag kritt, fir dat ze maachen, wat Der de Wieler virun de Wahle gesot hutt. Mir soe wat Saach ass, elo, net no de Wahlen. Also maacht dat, wat Der virun de Wahle gesot hutt. Dir hutt jo alles virun de Wahle gesot, hutt Der geschriwwen. Dann ass elo näischt méi ze diskutéieren. Oder hutt Der de Wieler belunn? Da sot em et, wann Der elo musst diskutéieren, dann hutt Der jo virun de Wahlen net gesot, wat d'Saach ass. A wann Der et gesot hutt, dann huelt Är Responsabilitéit a regéiert. Duerfir hutt Der vum Wieler e Mandat kritt. Maacht dat, wat Der virun de Wahle gesot hutt. Alles aneschters ass Wielerbedruch, wier eng Wahlligen. Här President, hei géif ech och gären e Wuert zu onsem Statsminister, dem Här Jean-Claude Juncker, soen. Mir haten alleguer och Versteesdemech, dass den Här Juncker am Hibléck op d'Nominatioun vum éischte President fir den Europäesche Conseil vill am Ausland ënnerwee war. Déi Grouss an Europa hunn anescht decidéiert, wéi mir et am Interesse fir Europa fir richteg befonnt hätten. Mir géifen elo awer mengen, datt d'Zäit komm wier, wou den Här Juncker emol erëm misst Staatsminister vu Lëtzebuerg spillen. D'Problemer hei am Land gi vun Dag zu Dag méi grouss an et kann een e Land an esou enger Situatioun net niewelaanscht regéieren. Eng Legislaturperiod huet 5 Joer oder 60 Méint. Et kann net sinn, datt den Här Juncker 60 Méint on tour ass, 59 am Rescht vun der Welt an ee Mount virun de Wahlen hei zu Lëtzebuerg. D'Lëtzebuerger hunn den Här Juncker un alleréischter Stell als Staatsminister gewielt an et géif duerfir och héich Zäit, dass en säin Zelt erëm heiheem zu Lëtzebuerg zäitweileg géif opschloen. Här President, ech hu virdrun iwwer Transparenz geschwat. Sou hält sech och insgesamt transparent iwwer d'Staatsfinanzen. Drëpschsechsweis musse mir als Deputéierten Informatioune vun der Regierung quasi eraussuckelen. Verschidden Informatioune kréie mer iwwerhaapt net, an déi mer kréien, all Kéiers aneschters presentéiert. Mee dëst Parlament léisst sech dat mat hirer Kopfnickermajoritéit einfach gefalen. Wier et net normal, dass all Mënsch, net nëmmen d'Chamber oder Member vun der Finanzkommissioun, nee jiddereen am Land permanent sech misst kënnen iwwert novollzéibar Chifferen iwwert d'Finanzsituatioun vun eisem Staat informéieren, wéi de Stand vun de Recetten an den Dépensen ass vis-à-vis vum Budget an dem Budget vum Joer virdrun, wéi de Stand vun den Investitiounsfongen ass, wéi de Stand vun der Trésorerie ass, wivill liquide ass a wat fest ugeluet ass, wat vu Steiersolden nach anzendreiwen ass a wéi vill de Staat de Bierger an de Betriber nach schëlleg ass, wéi d'Steierrecetten net nëmmen am Joer erakommen, mee wéi och se sech op dat eenzelt Steierjoer oder Exercice zesummesetzen. Dat misst an engem normale Rechtsstaat Normalitéit ginn. Zu Lëtzebuerg hält d'Regierung dës Chifferen zu engem groussen Deel zeréck, et sinn e Staatsgeheimnis. Dat selwecht ass mat de Solden. Hu mer aus dem Rapport vun der Cour des Comptes. also net vum Finanzminister, festgestallt an informéiert ginn, dass dëst Joer 2009 d'Betribssteier, déi an der Regel 300 Milliounen, wat d'Dekonten ausgemeet huet, war, datt déi 2009 op 500 Milliounen eropgaangen ass. 2009 sinn also 200 Millioune méi Dekonten agezu gi bei der Betribssteier wéi déi Jore virdrun, an d'nächst Joer geet se erëm op 300 Milliounen zréck. D'Fro ass, Wéi vill Solde stinn dann nach aus 2005, 2006, 2007, 2008? Woubäi mer wëssen, datt 2005, 6 a 7 jo awer nach gutt Jore waren. D'Regierung seet eis, si kinnt eis dat net soen. Ech behaapten, Här President, et d'Regierung weess et, mee si wëllt eis et net soen. 80, Här President, 80 bis 85 Prozent, ass eis gesot gi vun der Betribssteier, gi vun ongeféier 120 bis 150 Betriber bezuelt. De Rescht, 15 bis 20 Prozent, vun den aneren Zéngdausende vu Betriber, an datt 80 Prozent vun de Betriber vun deene keng Steiere musse bezuelen. D'Regierung bréicht also nëmmen déi 120, 150 Betriber ze kucken, fir ze wëssen, wat nach u Solden aussteet. Si weess et och duerfir, mee si seet eis et net. An dat ass ganz schlëmm. An et wier nach méi schlëmm, wa se et net géif wëssen, well da wier se och nach onkapabel, d'Staatsfinanzen uerdentlech ze geréieren. D'Chamber an d'Ëffentlechkeet huet e Recht drop, integral iwwert d'Staatsfinanzen informéiert ze ginn. 2006 huet dringend eng Tripartite missen ageruff ginn, well de Staatsbudget am Viraus och als staark defizitär dohigestallt ginn ass. Beim Kont war et awer keen Defizit, mee et war staark Plus-value. D'Konsequenze vun deem defizitärer Ukënnegung war awer de gréisste Sozialofbau, deen an der Nokrichsgeschicht Lëtzebuerg erlieft huet. Et Gewerkschaften hu sech deemools ugeschmiert gefillt, déi matgaange sinn op e Wee, well gesot ginn ass, de Budget wier staark defizitär. D'Gewerkschaften hu sozialen Ofbau matgedroen an zum Schluss war et net defizitär, mee et si gutt Iwwerschëss erauskomm. E gudden Iesel, Här President, stéisst sech bekanntlech nëmmen eemol. An duerfir waert och dës Kéier d'Gewerkschaften d'Kaarten op den Dësch verlaangen, wéi en d'Staatsfinanzen an der Wierklechkeet aussinn. An, Här President, ech géif an deem Sënn Äech och zwou Motioune ginn, fir datt an Zukunft d'Chamber méi detailléiert a regelméisseg Informatiounen iwwert d'Staatsfinanze kritt. Dat selwecht hu mer vun de bei de Gemengen. Mir wëssen alleguer, datt laut de Maastricht-Kritären d'Verschëldung vun de Gemengen ee vun de Kritären ass. D'Fro, wéi vill Scholden déi 116 Gemengen zesummen hei am Land hunn, seet den Inneminister, dat wier net méiglech fir dat ze beäntwerten. De Minister approuvéiert awer all Joer sämtlech Budgete vun de Gemengen. An all Gemeng e Budget ass eng Säit, Keng zwou, keng dräi, keng véier, nee eng Säit, an do steet d'Schold vun all Gemeng, déi se huet, opgezielt op den 31. Dezember vun dem lafende Joer, souwuel wat d'Kapital wéi d'Zënsen ass, déi mussen zréckbezuelt ginn, a wa nei Emprunten fir den Exercice hannendru stinn, da stinn déi Chifferen och dran. Et ass duerfir, ech soen dat esou haart wéi et ass, fir mech eng Trauregkeet, jo eng Frechheet, vun engem Inneminister engem Parlament dës Chiffere virzeenthalen, fir an zur Kommissioun ze soen, et d'Gemenge giffen déi Chifferen net richtig liwweren oder se wieren informatesch net richtig um leschte Stand. Dat ass eng Lächerlechkeet, fir dat ze maachen. Et brauch een nëmme vun den 116 Gemengen, an net all Gemeng huet emol eng Schold, et sinn esouguer manner, déi Zifferen zesummen ze hunn. A wann d'Buergermeeschteren, d'Schäffen an d'Conseilleren hei an der Gemeng giffen dat Blat aus hirem Budget matbréngen, dann hätte mer dann enger Véierelstonn 90 Prozent vun den Defiziter aus dem Land zesummen. Mee den Inneminister, dee bréngt dat net fäerdeg. Mir missten. D'Postkutschen, nee, si wëllen net, si wëssen et, si wëssen et, mee si wëllen net. Da muss ee sech d'Fro stellen, fir da, firwat datt se net wëllen. Déi Chifferen, do kann een op gelunge Gedanke kommen, do kann een op gelungen Danke kommen, well do gi jo esou Chifferen, déi ginn no Bréissel genannt. An ech ka mer virstellen, dann, wa mer emol eng Kéier déi Chifferen hei richteg hunn, datt dat kéinten eventuell anerer sinn, wéi déi, déi no Bréissel ginn.